Khati police station angkang kiramtang aruni phai sir kebarni ani kang sampor phai ke thom rachiti mapor malom joy birta kelonga tengpen ihum dimapur anat pen kewang night super basalong ritar lipsi risim kangtang kepon kewana tuma phan kenepon long Birta kelong pona tengke khati OC PS staff lapen C20 CRPF atum chelangsi NH songkebra sirkep atowar khati SBI branch adungalong special naga checking pangni ponlo bang sohud ani kang sampor 5 pliapor malom dimapur anat pen kewang night super bus registration number AR 11B 3408 aphan hon thepen kiri tarli boma porahut basalong ka chet habdora bang phubang phiatuma phan lapen hormu hortar ke thap athoi la long anta ritarli blapsi pistol ebong lapen hilia mukereng mu inkwara hini longponlo lapen labang solong ka chet habdun bang hinia bang phi dimpi saikya arta thomkebra hini giridhar saikya supi santipur number nodia sor lapen rekhamoni dwara arta ningkan ingoraner kep ekon dwara supi bamunbari sivsagar asor pupang thekpen neping nang ponlo kene ponlong arisim kangtang raikom saikhi atumpen arideng ponsi ke setami register ponlo bokajan bananan terang karbieng nonglon